Nah hinaholongan damang day ng hurian itu hata, jalaut tama barita na ulisian hata ni debata di parminggot tadi bagasa tikyon, taparade maro hata, martangi yang mahita. Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dahot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus tu hatai. Nunga mga rade roha dahot pikiran nami lau tumangiho kasitongan ni hatam, ali jahoba debata ama anak dotod di porbadia, atoy pakulingi mahami, mananginangi dohami di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisian hata ni debata takas matangi honota siar Roma bidu 10 ayat 10 nom 1 ayat 20 sada. Roma bidu 10 ayat 10 nom 1 ayat 20 sada tatangi hon ma songnon tar surat disi. Alaidang sude mangoloi barita na uli ainin na si Jesaya do ale Tuhan tung isema maka porsai jami tanami. Asasian na tumangiho doro ha porsiaon ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Alai omma do honokku dang dibege huroha. Nunganian nang tolhas do suarana tulia portibion jalaro disuhini tano oddo baritana alai hudok muse dang mangatto Israel lisi parjolo si Musa madok pinggilokku mahamu mangiburu midana so bangsohian paheheokku rimas muna mida bangso nauto humdo si Jesaya madok akanaso mangaluluyau ido nadapotan naunggabe patardo au diakanaso mangusoy au alai tu bangso Israel do didok manipatari hupahera bang tangaku tu bangso naso mangoloi jala na manggaga ido sahatna salom. Nah hinahulong damang lain ang hurian itu hatta haanggina pinaribot oras marihita saluhna. Jala selamat hari Minggu marihita. Sahat barita nauli tu hita sian Roma bidu 10 ayat 10 nom 1 ayat 20 sada tatangi honi nunga hujahahon nakin di mingguta minggu info kapit Namar lapata doi jowon nama au berserulah kepadaku. Neng takas sita majo Tuhani ai didok do jowon nama au dungi tangi honokku manasida alusakku ma ninna Tuhani atong jauhom ma goar ni Tuhani. Ai didok ganup halak nama jo goar ni Tuhani ido nadapotan haluaon atong neng maluah wa kadamang dohok denang manotong ma jauhon goar ni Tuhani. Neng malua hosya kasusakami, neng malua hosya kapugosomi, neng malua hosya parsahitomi, neng malua hosya nakana paburu-buru ho, neng malua hosya nakana mabekko tahuta do biya hatoni, jauhom ma Tuhani. Ai didok do malua ma ganup halak na maju goar ni Tuhani. Maju goar ni Tuhani totu naikon adong panadayon di Tuhani namar huaso jalan namar holong ni roha. Alani di mingguta didok tema ni minggutai didok natu mangihodo roha porsiaun. Sian natu mangihodo roha porsiaun. Iman timbul dari pendengaran. Asabu hita maju guar ni Tuhani. Asa taruli hita di haluaun di Tuhani. Akadamang dohok denang ikot takas do olo hita maka porsiaibana. Jala marhitihon natu mangiho katani debatado asa tubuh di hita hapor syaun. Manang hatani Tuhan natatangi honi ikon hapor syata. Dunia kadamang dohok denang molonung kata hapor syai tapasaha mangulutta tu ibana. Aido halak napor syate. Maka por syai berarti menyerahkan hidupnya secara total kepada Tuhan. Maka kalau sudah menyerahkan hidupnya kepada Tuhan, maka Tuhanlah yang mengatur ibana ma natakas marhuraja jala saya tu ibana ma disandehon nguluna. Alania kadamang dohok denang. Malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Alani iya kadamang dohok denang. Asa dohot au malua. Asa dohot hamu malua. Asa dohot tita malua. Saya ta jauhon magoar ni Tuhani. Molonunga ta jauhon goar ni Tuhani berarti nata hapor sehai do ibana. Jala marhite-hite nata tangihok katana. Ido bana dapotak kita maka porsiai ibana. Akadamang dohok denang, laos idotong nata paihuti hutate. Ditangihon si Abraham molotajaha di sada Musa bidu 12 te. Ditangihon semu si Abraham pajowoni hate. Disuruh ibana asa bukas menadikon urkasdim. Ditangihon ibana suarai di haporsiai jala di ulahon. Ujungna dapotan ibana di pasu-pasu ni Tuhani. Di hapor ditangi si Abraham hatan ni Tuhani nama dok
na pasu-pasuon na ibana martorok pinapar. Songon torop ni pasir di lauti, songoni dohot torop ni bitang di langiti, songoni pasu-pasuon ni debata ibana. Ditangi honi banai jala dihaporsai gabi hasil tongani dohot di ibana. Ditangi honi ibana hatani debata marsuru asa pelehonon na dung dileot debata ibana si Ishak. Ditangi honi banai jala dihaporsai hatani debata gabi dapotan halua honi bana idob banedok opuni na porsea ia si Abraham. Alania kedamang dohok dena maka porseai tumangi hok kata ni debata dohok maka porseai uhut maka nguluhosa ido nadapotan haluaun dohot hanguluan. Akadamang dohok dena Apostol Paulus di jamitat tadi bagasa tikion. Patu begehon tu hita pabua naso sude do jolmai. Pabua dang sude jolmai na tumangi hok kata ni Tuhani maka porseai dohok maka nguluhosa. Molo si Abraham nakin ditangihon dihaporsai jala dihanguluhon. Ala didok Apostol Paulus boido sahat baritai boido ditangihon alai dang dijalo jaladang dihanguluhon. Totu si songoni tamodling masya nibana haluaun dohot hanguluani. Didok Apostol Paulus si tuhuria na di Roma. Ay Roma sendiri pe panggonggomina pe misalnya Kaisar Nero di hati hai menulak makasugohod do barita nauli artinya ditangihod diboto do barita nauli alai dang dukap rohana balik sa ditulak jala dihasugohon totu dang dapotani dihaluaun dihanguluan alania kedamang do denang ditangiho koma barita nauli dihaporsei homai jala dihanguluho ko botoma dapotan haluaun dohot hanguluan maho nasian Tuhani. Ia halak jahuri jojot. Songon na didok ni Apostol Paulus di sonate. Ia halak jahuri jojot. Dang maka porseai atik penung ngasahat tu si pareon na. Pola do didok kate. Nung ngasahat tolhas niya suarana tu dia portibion. Jalaro disuhi ni tanah ordo baritana. Suaranya mereka sampai seluruh dunia. Dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Pemberitaan itu sudah sampai Bapak Ibu Saudaraku. Injil itu sudah sampai. Balik sa pada Pak Bu hidup Yesus doa kasih boto surati doa kalak jahudi. Alai. Sai holip jala tutup. Sai hukup tu bangsa Israel. Allah dang duka prohana, dang duka pikiran na. Patut do didok panurang Yesaya di bidu 50 tu luat ya kadamang do denang. Tung isema nama kapur saya jamita nami. Siapakah yang akan mendengar pemberitaan kami? Dunga disurakon ya kadamang do denang. Artinya nabui masa adong panulahion, adong makasugon, adong naso majakon barita nauli. Dunga di barita hot taringot tu Mesiasi. Alai dang tarjalo rohani halak jahudi. Sai hukum Taurat Nabi Nuh nisi Musa. Sai ido di rohana sida laho panguluho do peluaun. Hape dang tarulahon na sida. Didok Apostol Paulus, ia patik Nabi Nuh nisi Musai digohi doi di bagasan Kristus. Ai hata ido naung gabe daging di bagasan Kristus. Jala ido barita nauli. Ido naneng si barita honoton. Ido naik sipatu bege honoton tu sadok portibion. Berita sukacita yang disebut dengan Injil yang adalah kabar baik. Unokna ipolana marisihon Yesus Kristus Tuhani. Ido barita nulite. Ido Injili Kristus Tuhani. Ido Injil. Itu berita sukacita. Hatani debata naung gabe daging. Ima Yesus Kristus si. Ido si barita honoton. Ido si tangi honotta. Alanya kedamang dohok denang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Asa sian natu mangihodo roha porseaon. Ia panangihoni sian hatani Kristus doninna. Alanya kedamang dohok denang dang boy holan na mabigi. Dang boy holan na manangiho buti. Alai kota kasdo. Manangihon berarti
mangaleho roha, maparrohahon. Itu teh, manangihon, maparrohahon, dohot maka mangulahon dohot maka nguluhosa. Tatangihon, tapa husor-husor di bagasar rohata, tapa masuk tu rohata, lalu taulahon, tahanguluhon secara total. Dia kasih songonido kadamang dohot denang, tubuh panadaon di Yesusi. Jala molonunga tubuh panadayon haise on ni Jesus di bagasang nguluna, ido na tuk majogo warni Tuhani. Jala na majogo warni Tuhani berarti makaporsyai Tuhani. Uhut pasahat tong nguluna, pargulmiton ni nguluna, tu Tuhani. Ido nadapotan haluaon. Adong hasosakon di bagasang nguluna, adong napaburu-buru nguluna, adong nasai mangonggop nguluna, adong lomos doho biar yakan ya kaparsahito da kahapugosonia kadamang do denang di jauhon Tuhani. Ai porsea ibana marhuaso jala marasi rohado Tuhani tuk mangalehoni di ibana. Alani akadamang doho denang nama syahulonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Siapa yang bertelinga hendaklah ia mendengar. Ninnate di Matius 10 ayat 15. Marpinggol dohita, marbinegi dohita, atau akadamang doho denang, tatangi homma suaranay. Tatangi homma suaranay. Ay marhitehonido akadamang doho denang, asada potak kita dihaluaw do dihanguluan nasihat Tuhan. Ukap madirim, unang pajogal, unang patakang songon bangsa Israeli. Ay bangsa Israel di do Apostol Paulus nasai hukup songo jamitannya dari minggu ya teh na di Korintus di dok doho na di sada Musa di Keluaran sai hukup tunasida dakarun alnal bo di bereng alai sai oding tunasida sodang hamuliaun ni Tuhani gabedang dapot haluau ni dinasida. Unang tapatakang rohata, unang tapajogal. Jangan keraskan hatimu seperti orang Israel. Ngotot dengan hukum Taurat. Padahal hukum Taurat nunga digohi Kristus. Adang-adang jol manatuk mangulahosa. Kristus do napasik koposa. Alanya kedamang do unang tapatakang rohata tau kap majalo Jesusi. Maka porsiai Jesusi. Asatong takas akadamang doho dahinang. Jesus haluaw do hanguluan dihita ay iba na do hasisikop ni saluhuk na barita na uli. Iba na do unok, iba na do pola, iba na do naung gabi jolma, naung gabi daging hataridaan ni hata ni debata. Alanya akadamang doho dahinang. Sotung gabi mangiburu hita song bangsa Israel. Hapi nasida do nama nula kate. Sai madok nasida hasahatan di barita nauli alasi Musa do nama majole langsung set debata. Alai dung ro debata di bagasan Kristus naung ro ibana. Merhataridaan. Hapi dang dijalo. Sai pai mei mahom Mesias nasida si palua alai dung ngaro si palue sai tong tamoding sen nasida. Alanya ngaparjolo adong panulahiyon sa bagasar roha. Ay dua te molonung adong panulahiyon mol na may masuk kate. Apalagi molo pitor tadok au jago daw umalo daw. Ni tamisal na tabigi jamita ale tadok umalo daw marjamita siya ni. Na pasti dang sahak be jamita di bagasar nguluta. So ni bangsa Israel kadamang doho denang. Alania kadamang doho denang nama saulong kita. Molo siya Abraham makaporsyai hatai, mabigi hatai makaporsyai doho makanguluhosa, nuaing akadamang doho denang, di padan na baru, hata na haporsyan ni si Abraham, nung nga gabi dagingi di bagasan Kristus. Jala hata ni debata na gabi daging ima Kristusi, ima barita na uli'i, akadamang doho denang, di partikit tanwaingon. Dang paju pabehita secara fisik. Alai marhite hatana natar surati. Takasma. Boy
tubuh hapor seota. Tangi honot tahatana, tajaha hatanai, tatangi honi, patubuh hapor seoni di hita, jalatung takasma. Imana mabahin. Hanguluan di hita. Hata ido hanguluan. Hata ni debata. Ido na yang takas. Calo tak sian hata ni Kristusi. Do haluaun dohot hanguluan ni. Alani akadamang dohot denang. Palawas mau tinggil pinggol mi. Palawas mau mukap rohami. Tu mangihon hata ni Tuhani. Daripada tu mangihon hata ni aka. Na di portibion. Ay gudang nang jol maun, ia molo tu hata na di portibion, ia molo tu hata gabus, tu hata gosip, tu hata kalesem, pitor hato membuka rohana te. Ujungna murah merbeda, ya murajuk rohana, murah biar rohana, jala murah termuruk ibana. Ala akka hata lesem, hata sugo, sokoni hata biar, isai di tangi honibana. Alai tinggil mahatam tu hata ni debata. Ay hata ni debata do, natuk pakyomu lau mengadupi saluhu na akka hata-hata na di portibion. Hata-hata na di portibion tarado pakomay molonung hata ni debata miad di bagasan ngulum. Amin. Alania kadamang do denang. Unang maholan na tu mangihok kata ni Tuhaniho. Alai ulahom. Ido di igil. Ido di pangido sian au nang siak kamuna saluhu na. Iko boto otta dua kadamang dohot denang songo padoknya Apostol Paulus. Ia molo ditulak bangsa Israel hatai. Ingot ma. Pahatopon bangso nalibam may. Aka si parbegui may. Aka parbegui may. Glau gabe hasahatan ni barita nauli. Aida kiamula boti hatan ni debata. So mapakor honi. Jala so marniula. Asa molo ditulak bangsa Israeli. Napahatopon tu bangso na asing manin na. Lahomat jaloy. Molo pe gabe mangiburu bangsa Israel, omma haoto do halwakon nate. Ay gabe tu halak parjulo haluaw ni. Gabe tu halak alana ditulak do. Ingot ate akadamang do de nang. Edi nguluop pe songoni do ate. Molo ya dihaporsai hita maniuk sada ulaun. Dihaporsai hita makuduli sada jabatan. HP yang rohatta di sidang tak arga honi ingok ma gabi kesempatan doi dia kehalak lau menggatiho. Ada banyak orang yang siap untuk mengambil alih posisimu. Alani jamot arga bain molonunga dihaposiho di sada-sada ulau nate. Kalau Tuhan mempercayakan keselamatan itu tadinya kepada orang Israel pada mulanya, firman itu disampaikan kepada orang Israel pada awalnya. Alayala sudiargahun nasidai, ingok ma. Holong ni rohani debata, dakolat tu bangsa Israel. Alay tu sandok portibion. Kasih Tuhan itu ni persal. Asa sitong maholan dapat 7 do bangsa Israel. Asa marhitihun nasidai do mangararak mangalatap nasida perhitian nate. Ido mana dulu apostol sada ayat 2 te. Naiko saha barita nauli buanon ni aka apostoli jumulu siat Jerusalem. Sahatu Judea, Samaria, sahatu ujung ni Portibio. Akadamang dohot day nang neng takas. Ulaon ni debata marhite-hite. Napasahaton barita nauli itu au tuhamu nang tuhita saluhuna. Iko mapakorho ni di bagasang nguluta. Unang gabe muruk kita ya du kalak mangargahon ya dung saat dihalak gabe ju rohata te na juta kita songoni. Ya diusak siak kita ala sota argahon gabe holan na bereng-berek kita ba setan ta alai halak nga gabe berhasil. Apa tiki dihita di pasahat dang adong napatan na tapain dang tergahon yang rohata gai rohata. Apa halak pitor dipuhuti, pitor diargahon, pitor boy berkembang di si. Akadamang dohot deh nang songoni do barita na uliate. Gabeju rohani bangsa Israel. Ala boy di bangsa na asing. Sahat barita na uli. Sahat haluaw ni. Ay do rohani sida kon na sida mani anate. Ala do
si Musa upuna sida, si Abraham upuna sida, ilo rohana hasahatan ni barita nauli. Alai dang diulahun da sida, dang di jaluna sida. Nah pasti gabe sahak ma pakorhonna, gabe halak ma. Idok banda didok, pabua di bagasak kabarani ondo si saya. Madok akan naso mangaluluyau ido nadapotan, naung gabe patar doau di akan naso mangsoyau. Ini Bapak Ibu Saudaraku dikatakan oleh firman Tuhan. Aku telah berkenan ditemukan mereka yang tidak mencari aku. Aku telah menampakkan diri kepada mereka yang tidak menanyakan aku. Suadong dilului halakan alai iko saat minna de bata barita nauli haluau ni. Gabe sahat tunasida. Ondo banna HP sanga song nadok ni Yesus ate. Bisa yang pertama jadi yang belakangan. Yang belakangan menjadi yang pertama. Gabe na parjolo, gabe parpudi boy parjolo. Boy masa lihat ya kada mangdohok denang di bagasang ulun. Takas di hatahan apostol Paulus. Ahlani panulahion ni bangsa Israeli. Halak naso uso-uso, halak naso songon bangsa Israeli hasahatan ni baritan lui gabe dapotan balik sa gabe nasida taruli. Patut do didok gabe bangi buru makor kecemburuan di bangsa Israel. Juk nai ngulut ta songon ya kada mangdohok denang. Ya dilean sutargahon, ya dibuat talak jala di bayang gabe berkembang gabe muruk kita gabe songon namangi buru hita. Alani dua kada mangdohok denang. Dido apostol Paulus sate. Mani patari hupahir bang tangak kutu bangso naso mangoloy jala manggaga. Tetap Tuhan senantiasa sepanjang hari Tuhan mengulurkan tangannya kepada yang tidak taat dan yang membantah. Saya ditawar hodo halu niate. Saya dipasahat do. Ditawar hotuau, ditawar hotu hamula, ditawar hotu hita salu nak kadamang do dena. Unang mula boti bain asini rohani Tuhani. Jaloma, tangi homma, hangulu homma, haporsyai ma, jala jauh homma guarnai, dungi takasma, marniula ma, majadi ma,